moich łez. Jak jest, wiesz, masz twarz zasmuconą, czujesz się źle, daję słowo, być skałą, wokół której toną. Zgadzam się z tobą, z każdą racją, zrobię na przekór, z premedytacją. Syn winowajcy jest lekki, leki posłuchaj. Tak jak ty mam w sobie polskiego ducha. Morza spływa zwany na kafelki podłogi, rozrzucone, skacowane ramiona i nogi. Kiedy opada mgła, to burdę sopa, strach i gniew, żal i rozpacz. Wszystko powoli dochodzi do mnie, otrząsam się z goryczy najlepszych wspomnień. Ciężki charakter, wiem, mam z natury, ale chcę wierzyć w słońce, nie chcę już wierzyć w chmury. To jest ten moment, odstawiam z wódką lód. Chcę słyszeć w domu tupot małych stóp. Nie chcę przepraszać wszystkich od rana, budzić się, żyć w żołądku lewiatana. Może tą duszę uwolni śmierć, nie wiem. Czuję to ciało, jest dla niej więzieniem. Wyrzuty sumienia, a po nich szczerość. Walka ze sobą z dnia wczorajszego. Modlę się o to, chociaż nic nie pomoże, gdy przeznaczenie w parszywym humorze. Zacząć od zera, zepchnąć w niepamięć wszystkie problemy.